Turkê pirsa dema we xweş bînerên hêja. Wekî her car me pirsê xwe hazir kiriye, me xistiye tûrikê xwe de. Em ê li nava milet belav bikin pirsê xwe. Ji xwe ê ku bersiva me jî rast dide, xelatek wî heye. Ka bi me re bin em bi hev re gera xwe bikin. Merhaba te. Ser çavan gelek bixêr. Tu çawa ye? Saxbê kerem kin. Saxbê kerem darê navê te bixêr? Şiyar. Ser çava belê tu ji xelkê bajar in? Bajarê Tirbespiyê ne. Baş e. Ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Turkê pirsa ye. Di hundirê Turkê min de min hinek pirs xistine. Pirsê me jî cuda cuda hene. Çandiyê, dîrokiyê, huneriyê û her wekî din in. Me te dît me got em hinekî sohbeta xwe bi te re berdewam bikin. Ser çava hatin gelekî bi xêr. Wey sax ser û çavê te nav gula bin. Sax bê spas. Niha tê hazir bi ez ê pirsa xwe ji te bikim. İnşallah. İnşallah. Niha em pirsa xwe derxin. PKK kengî hatiye damezrandin, avakirin PKK dibêje PKK kengî hatiye damezrandin 1925, 1968, 1984, 1978. 1984. 84 tu dibêje. Tu bersiva xwe naguherî. Na. Tu jê bawer î? İnşallah. Wellahî şaş bû. Em spasiya te dikin ser sohbeta te malê ava. Spas. Dema te xweş be. Sabi ser çavê min sara yaw. Tu çawa yî? Sabi sabi xweş razî bî baş bî. Baş im spas dikim tu her hebî. Em karin te nas bikin? Navê min Husên e li vê dê ser garajê sekirim. Baş e baş e. Niha em jî ji qenata Rojava ne bernama me heye. Ser çavê meriv sara gelkî pê. Sabi spas dikim. Bernama me jî em hinek pirsa dipirsin ê ku bersivayê rast dide jî em diyariyekê didin wan. Ser çavê meriv sara gelkî Te jî hazir bi jê re? İnşallah hazir bim. İnşallah. Niha me Zehmetî pirsa we derê me cevabê inşallah. Çawa te got çi? Got pirsa we ne zehmet be inşallah me bi cevaba bidin. İnşallah ne zehmet be. Pirsa me dibêje PKK kengî hate damezrandin? 1925, 1968, 1984, 1978. Karî min vegerê tarîxa? Tarîx ne pirsa xwe. Dibêje PKK kengî hatiye damezrandin? 1925, 1968, 1984, 1978. 1984 hat. 84. Dibêje 84an ne? Tu bersiva xwe naguherê. Na. Jê bawerê? Okey de ha. Okey. Wellahî Dewre şaş bû bersiva te. Em spasiya te dikir ser serê ser çavê min ser saxbê ser çavê min. Merhaba ji te re. Wey ser çava ehle we sehlen. Wey saxbê ser û çavê te nav gulabin. Em karin te nas bikin? Navê Mistefa Xelefa û em bi hatina we keyfxweş in û em dibêjin sed rehmet li şehîda bê û em bêjin heke ne ji bo şehîda ba ne em li vir nediman ne hûn jî dihatine cem me. Saxbê saxbê gelek spas. Em spasiya te dikin tu jî ser sera û ser çava jî me te nas kir saxbê gelek spas. Niha tu ji xelkê bajarê Tirbespiyê ye ne? Ji xelkê bajarê Tirbespiyê. Tu ji zû de li vê derayê? Ez zû de li vir im a şixulê 40 salî jî ez li vir im. 43 sal. İnşallah tu zêdetir jî bimîne. İnşallah inşallah. Tu li vê dera kar dikî ev dikana te ye ne? A dikana min e. Baş e quwet be ji te re dest pê kê ser karê te be. Ser çava hatin. Sax be malî ava. Niha em pirsa dipirsin. Pirsê me hene belkî te dît jî. Xwe bêjî ê zanibê em ê bêjin ê em zanibê em nabêjin. Belê belê rast e gotina te. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te bersivayê rast da ez ê diyariyekê bidim te. Û eger te rast neda tê çi bidime? Xwedê me hej diyariya nîne, tu diyariya bidê nedê ne mom. Eger te neda. Ez ê her yekî diyariyekê dime. Erê, eger te neda tê diyariyekê bidime. Ez heleka dikim spasiya te dikim. Niha em ê pirsa xwe ji te re bêjin. Tu tu hunerê çawa ne? Xwedê ez û hunerê em dûrî hev in. Fenanîn. No. Ez ne bi ser fenanîna de çim Ez ne ji te ew ser. pirsa xwe bêjim. A bêje. Belkî tu nas bike. A bêje. Erê. Hunermend Baqî Xudo. Ji kîjan bajarî ye? Xwedê ez bi tobit nizanim. Ji ber em nem gote te ewil min got ez yanî êl Tirbespiyê be ez wan nas nakim. Ha. Ne Tirbespiyê, dervî Ya Tirbe. erê erê erê. Min got êş Tirbespiyê be ez nas nakim. Tamam xwe aciz neke. No no. Ez ne ji ber aciz bûnê. Ez bi sualê we kêfxweş im. Sağ bê gelek spas. Niha ez ê pirsa xwe ji te biguherim. Bêje. Tamam. Ez ê pirsekê din ji te bikim. Ha. Mano te ji destpêkê ji min got ez nizanim. Ahle we Tamam. Sağ bê. Niha em ê pirsek din ji te bêjin. Wateya gotina Qamişlo. Wateya gotina Qamişlo çi ye? Gotina Qamişlo. Wateya wê yanî mana navê bajarê Qamişlo çi ye? Qamîş e. Bajarekî Kurdî ye wextê tu dibê Qamişlo bajarekî Kurdî ye. Tu biştegalî ye. Ez ê niha ji te re bêjim tu yekê ji wan bibe. Tamam. Qamîş e, sifir, şekir, dar. Yek ji vana ye. Gotina wê mana yanî mana Qamişlo yek ji vana ye. Sifir, qamîş, Şekir dar. Aba ber şekir bê ne tiştkî dî bê. Niha tu dibêje şekirê yani. Ez wilo dibêjim. Ji ber wextê ez dibê Qamişlo ez dibê weke şekir el cem min. Xuyayê tu pir ji bajarê Qamişlo hez. Ez hîç bajarê ez pira bajarê Qamişlo nazma bi Almanya û cemîê Ewropa. Ne. Pira wê ha. Bêje dew sewam a, dew ji bajêr, dew ji timam a. Belê belê. Wela em bêjin bersiva te Şaş bû. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Wey ser çava hatin ahlen ve sahlen. Tu bixwaz dawiyê de tiştekî bêjî? Na dawiya me ez çi derba hûn bêne vî bajarî riya xwe mixin. Wey sabe ser ser çava. Em jî gelkî kêfxweş bûm sohbeta te û tu her hebî inşallah. Ez xwe qamişê weke şekir dibînim ji ber wa min got. Belê belê em spasiya te dikin malê. Ahlen ve sahlen. Dema te xweş be. Dem baş ehlen û sehlen serçava hatin. Terbespî rehnî de tuwehce bû cidawe. Sabe gelek spas dikim. Em dikarin te nas bikin? Ebdulhemîd Remo. Belê serçavê me ji xelkê bajar e ne? Xelkê bajar im a. Tu zû de li vê dera yî? Em şixulê sêh salî. Baş e. Niha tu li vê dera kar dikî ne ez bawer im? Kar dikim a. Ber me te ser karê te rakir bigorîne dest pê kir. Na adî ya em bira. Belê. Niha em ê pirsek xweş te bikin. Eger te bersivayê rast da ez ê diyariyekê bidim te. Sax be. Niha pirsa xwe derbixin. Roja tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê di kîjan mehê de bû? Heştê mijdarê, heştê mijdarê, bîstê mijdarê, 25ê mijdarê. Heştê adarê xwe em dê heştê adarê. Adarê tê tune ye. Mija adarê ye. Heştê mijdarê. A heştê mijdarê. Tu bersiva xwe naguherî. Na. Te neşte ji ter bêjim ha. Na na ez harim got yanî cejna ji nê himkî de bû zêde heştê adarê de. Ew dibêje roja têkoşîna ha. Têkoşîna li dijî yanî tu naguherî. Na naguherim. Wellahî em bêjin bersiva te şaş bû. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Ser çavê min ahlen û sehlen. Bixwazî tişkî dawiyê dibêjim. Spasiya we jî dikim bi hatina we û em kêfxweş in vê kenê we û dêvetê. Sax be gelek spas malî ava spas. Tu çawa yî? Wey tu sax bî. Rewşa te baş Baş înşallah. elhamdulillah. Wey tu her baş bî Wey tu înşallah. sax bî. Em karin te nas bikin. Kremka ehlen û Navê sehlen. te bi xêr? Navê min Behzad Ebbas Erefat. Wey serçavê me. Em gelekî kêfxweş bûn bi bi. Yanî bi naskirina te jî û em hatin îro em bûn mêvanê bajarê we. Ehla û sehla ser çava. Spas dikim. Ji xwe tu li vê dera kar dikin ne? Al vê dê kar dikim. Wala tiştê xweş tê dihene. Baş e. Niha em jî ji qenata Rojava ne. Îro em hatin bajarê Tirbe Spiyê. Em di nava xelkê wê digerin, em pirsê xwe dikin yanî. Min got em hinekî sohbeta xwe bi te jîr bikin, em pirsa xwe ji te bikin, em gi te rast da jî ji xwe em ê diyariyekê bidin te. Ehla û sehla. Ser tiştê ku em kar bin em ê bêjin. Înşallah. Niha em ê pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje pkk kengî hatiye damezrandin? 1925, 1968, 1984, 1978. Heftê Ez bi hema 78. Tu dibêje di 78 wekî di tiştek ser nas dike tu zanî li ku ew yanî hat avakirin damezrandin. Li başûrê li a min Kurd başûrê Kurdistanê û li a ez dibêjim eyn li Amedê. Baş e baş e. Yanî tu bersiva xwe naguherî. Na na eva. Tu jê bawer î ne? A jê bawer im. Wela înşallah tu her tim jê bawer bê û bersiva te jî rast bû. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Ji xwe. Ji wê dê heta vê dê erê. Sağ bê gelek spas. PKK yanî di sala 1978 an de li bajarê Amedê li gundê Fîsê hat li gundê Fîsê hat damezrandin ew çaxa. Em spasiya te dikin gelekî, ev jî diyariya me ye ji bo te. Tu dixwazî tiştekî bêjî dawiyê de? Ez hûn sax bin û ji me re sax bin û û karê we hûn gelekî teab bin di vî tiştî de û em em spasiya we dixwazin. Sax bê, em jî spasiya te dikin ser sohbeta te. Malê ava. Merheba. Helen, ser çavan. Çawa ne? Başim, çawa ne? Sax bê, ez jî baş im. Navê te bi xêr? Mihemed. Ser çava. Navê te? Eyhem. ها تحكي عربي انت؟ اي عرب. ايوه تمام. أه هلا بدي اقول لكم سؤال، از انا ها برسك جواب بكم. اگر وراس دا زي دیاریه کی بدم نه تدگو تدگو کاب مرجي بشتغل نه؟ اه ايه تمام. نها زي برسا خو بكم. هلا راح اعطيكم سؤال، ماشي. واذا جاوبتوها صح راح اعطيكم هديه. ان شاء الله نجاوب. ان شاء الله. أه دبيجه چند لنگه پرپریکان هن. نجيب البريق يعني. پرپریک ها پرپری دلنگن چار لنگن شش لنگن هشته چنده؟ هشتن. تدبي هشته أه الفراشات ايه كم إلها أجر؟ اثنين أربعة ستة ثمانية أربعة. تدبيج أنت تقول أربعة إيه. وتدبيجي هشت. تقول حشت آه. والله بس كيف جواب سرخم كيف فاتح؟ والله أنا هردوجي شاش بو برسبا خطأ يعني ساعتها خوش بنت خوازن شكي داوية دبيجن كارم دي سبيجن في. دیسا vê dubare bike. Çima? Ma tiştek nema ji yekê pê bi tê wê bêje. Em spasiya we dikin. Nûj mer bistirê? ناو. Nastirê. Ha. E tamam tiştekî din ê pirs bikim. E, we Kurdî xwendiye yani درستوا كردي ولا لا؟ انت عربي تدرس. انا عربي ايه درست عربي. ما عندكم حصة كردية؟ بله. انت تبي كردي زانه؟ اه Te xwendiye Kurdî. اه Heya çenda? Refê çendayê niha. صفي بين جامع. Ha. Kaj mer tîpê Kurdî bêj? A B Ç A B C Ç D E F G H I J K L M N O P Q R S Ş T U U V W X Y Z. Baş e, her bijî. Çend tîpê Kurdî hene? سويك. 31. وانت كمان تعرف كم في احرف بالكردية؟ ايه بعرف كلهم ايش قد؟ 31 31 حرف 31. وحافظهم كمان حافظهم إيه. كمان طيب فيك تقولها؟ ابا تشا تشا دا ا اي با غا ها او اي جا كا لا ما نا او با ارا سا شا دا او با وا خا يا زا. باش هربجي جواري يعطيكم العافية بدكم تقولوا شيء بالاخير مثلا بدك تحكي شيء تقول لنا شيء شغله شغل ما شغل ما يلزمك شيء لا شغل. يعطيكم العافية سباسيا ودكن ونهربن سباسكم مرحبا اشترى Çava. Tu çawa ye? Çavên spas. Navê te bi xêr? Em Ebdulxenî Temê ji bajarê Terbespiyê me. Baş e, wey te her hebî inşallah. Sax be, spastir. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te bersivayê rast da ez ê diyariyekê bidim te. Kerem ke. Te hazir bi? Hazir. Eger te rast neda tê çi bidime? Tiştê min rajê sikanê. Sax be, gelek spas heneka dikim. Niha me pirsa te bikişînin. Tu hunermenda çawa ne? Xwedê ne ez geleka nas dikim ha. Hunermend Baqî Xudo te pê bihîstiye ji kîjan bajarî ye? Herêma Efrîn, Qamişlo, Kobanê, Amed. Amûdê. Amûdê tê tune ye. Ne Amûdê ye. Herêma Efrîn, Qamişlo, Kobanê, Amed. Ji Kobanê ye. Tu dibêje ji Kobanê ye. Tu bersiva xwe naguherî. Na ji Kobanê. Wekî de tu çi ser nas dike? Tu tişkî ser nas dike no denbêjeke stranî wî? Newî stran wî min bihîstina. Wala yanî te te got Kobanê ne? Kobanê. Em bêjin rast e. Spas. Te her hebê wala bersiva te rast bû ji xwe ew jî dengbêjê dest dengbêjekî yanî Kurd e her kes wî nas dike ewqa milet wî nas kirin. Ji xwe di sala 1920an li Kobanê jî dayik bûye û bersiva te jî rast bû em spasiya te jî dikin. Ev jî diyariya me ji bo te. Malî ava dixwazî tiştekî dawiyê dibêjî? Spasiya we dikim. Spas xweş ser çava ser çava sağ Merhaba işte. Ser çava sab xêr. Çawa ye? Sağ be rehmetli bacı elhamdülillah. İnşallah te her baş be. Navê te bixêr? Navê min Heysem. Belê te li vê dera kar dikin. Xwe biborînê kêmekî me te ser karê te sekina. Xem nake ser çav. Niha em jî ji qenata Rojava ne. Em îro bûn mêvanê bajarê we. Em pirsê xwe li nava miletê we jî belav dikin. Ê ku rast dide jî ji xwe em diyariyekê didin wan. Ez ê karim pirsa xwe ji te jî bikim? Kerem bike ehlen wesehlen. Sabê keremdar e. Niha em ê pirsa te bikişînin. Gola Wanê li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Li kur dikeve? Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Rojhilata Kurdistanê. Rojhilatê Kurdistanê. Tu dibêjî Rojhilatê. Rojhilatê Kurdistanê. Te pê bihîstiye yan jî? Wellahî gola Wanê Wanê ye ekîd e. Ekîd li Wanê ye bihîstiye. Em spasiya te dikin ser zehmeta te dest pê kê. Wella bersiva te şaş bû. Em spasiya te dikin ser zehmeta te malî ava. Bixwazî tiştekî dawiyê dibêjî? Na saet xweş û mala ava. Sax be malî ava spas. Te xweş bî Adê. Ehlen wesehlen. Tu çawa ye? Baş elhamdülillah. Navê te bixêr? Xalîsa. Xalîse. Wala navê te pir xweş e ha. Ehlen wesehlen. Sağ be spas. Ya dê çi xelkê bajar e? A. Tu ji kuê de dê tu derê kuê de Ez ez ji Herej Tewra me. Eywa. Ew tu li hatî vê dera karekî. Ez hatime sûkê wan. Tu hatî ji xwe bigerê yanî. Kêf kêfa te ye wala. Ehlen wesehlen. Sağ be ya dê. Ya dê em jî ji qenata Rojava ne. Em îro bûn mêvanê bajarê we. Ehlen wesehlen ser çavê. Sağ be ser û çavê te nav gula bin. Niha zê pirsekê ji te bikim. Eger te bersivayê rast da zê hediyakê, diyariyekê bî. Bere bê. Tê hazir be? Ka. Bere. Pirsa me dibêje roja tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê. Di kîjan mehê de bû? Heştê Adarê, bîstê na heştê Mijdarê biborîn, bîstê Mijdarê, 25ê Mijdarê, 28ê Mijdarê. Wallah ez nizanim bes bes 25 bêzî. 25 be. Yani tu dibêje 25ê Mijdarê. Ez dibêjim 25ê Mijdarê. Ya dê ji bo jinê tu çi dibêje? Tu çi dixwazî? Her tiştî dibêjim. Ez ê çi bêjim? Her tiştî. Tiştî. Ma karî jinê. Wela rebena jinê em li çolan e û li Yani ê bes dîsa jî ev salanê dawiyê de em hinekî pêş ketin, hinekî zilma pêş ketin erê wela bes hê wilo ye hê weke xwe. Hîn wek xwe ye ne? Erê wela. Mişkila te çi ye ya dê ya te? Xwedê mişkila min ne wezîfe ke ne tiştek hem ez li badira me. Çima çima tu nawezifê? Em ez ê li ku wezifim kes min nawezifêne. Kam wezifê ne ku ez ê çi bi xwe wezifê. Ya dê em veger em vegerin mijara xwe. Yanî te got 25 ê mijdarê ne? Erê min got 25 ê mijdarê. Wellahî bersiva te rast bû. Belkî rast bê. Na na ne belkî rast bû bersiva te. Ji xwe di sala 1960 de bû ew çaxa di 25 ê mijdarê bû 25 ê mijdarê kirin. 25 ehl Erê we tu jî hatî jî ya dê. Te here bî inşallah. Ev jî diyariya me ji bo te. Tu bixwazî çikî dawiyê dibêjî? Na saeta we xweş. Tu tiştekî nabêjî bo jinê? Ma bo ba min got. Ma ez ê çi bêjim? Te got çi tu nabêje ev zilma gihîna Erê wela zilma û niza û her tişt e bes em nakin. Ne destê me de ye. Erê wela. Belê ya de em spasiya te dikim dîsa. Saeta we xweş. Merhaba ya de. Ehlen se çaval Çawa ye? Saxbê Rebî çawa ne? Wala em jî baş in saxbê wey te her tu jî her baş bê. Jî her baş bê saxbê. Saxbê spas. Ya dê navê te bi xêr çi ye? Navê min Zeynep. O Zeynep wala navê te pir xweş e. Saxbê Rebî rehmet. Saxtir be. Ya dê em jî ji yanî ji qenata Rojavan e em îro hatin bajarê we tu ji bajar e ne? A ez ji bajar im ehlen û sehlen. Em jî îro hatin bajarê we em pirsê xwe li nava bajar belav dikin li miletê we. Ê gi bersivayê rast dide jî em diyariyekê didin wan. Ser çava ehlen û sehlen xêr û selamet. Ser sera ser çava hatin. Ser û çavê te nav gula bin. Ya dê ez ê niha pirsekê ji te bikim. Eger te bersivayê rast da ez ê diyariyekê bidim te. İnşallah. Tê hazir bi? İnşallah. İnşallah. Niha ez ê Ya dê dibêje çend lingê perperîkan hene? Di done, çar, şeş ling, heşt ling. Şeş ling. Dibêje şeş. Jê bawerê eceb. İnşallah. Ê tu naguhere ne? Wellahî em bêjin rast bû bersiva te. Wê te her hebî ya dê em gelkî spasiya te dikin ser sohbeta te. Tu dixwazî tiştekî dawiyê dibêjî bangekê bike. Saxiya we inşallah kêfxweş bûn gelkî bi hatina we. Sax bê Rabbî. İnşallah te her kêfxweş bibîne. Ev jî ev jî diyariya me ji bo te ya dê em spasiya te dikin. Sax bê Rabbî. Malî ava. Sax bê. Belê bînerên hêja di vir de jî em gihaştin dawiya xeleka xwe. Bi hêviya ku we demek xweş me re derbas kiribe. Hetanî xelekeke din bimînin di nava xweşiyê de.